Ison, o mahami nuaing todong muna, nasiyan batamon. Pita-pita namin do tutuhat leh. Anggo namang ulusi hamo latuat taduate. On holan fantasi do on istilana. Jadi upasahat tami mauluson, tuhamo amang buru nami do naburu nami. Sa ni solo malay sa tuwortia. Duku pasahat tami ulus herbangon, tuhamo amang buru do naburu nami. Sahat matu panggabian, sahat matu parhorasan. Lusum. Musik. Musik. Oke, langsung sebetulnya Maranak ng maburu dia ka pinoparmona. Asang giat songon na kon neto naman dokon. Tubu si koru di dolo di purbatua. Tubu anak tua boru akka sude pinoparmona jala hutma dongan mona sahatu na sormatua. Asa bitang na rumaris obuna sumorop. Anak periris sude dia ka pinoparmona jala boru petuk torop. Ope mang parmusin nami. Dahil pasal ulos mahami tu na boru nami do tawang boru nami. Bek kamu godang nah bartusi.